Mate no boro ga te ga COVID-19 dooro sambu? COVID-19 dooro day, hala borey i ga maanu care, i ga hin ga daŋ care ga. Doori mo no kaŋ boro ga hin ga sambu hawo ra, wala mo koto yaŋ ga, wala tisso. COVID-19 dooriizo, doori no kaŋ araŋ ga hin ga sambu da araŋ ga haŋ gullayze follonka ga. Araŋ ga hin ga sambu mo da araŋ lamba araŋ wane moyzey, wala araŋ meyo, wala mo araŋ niina ga, da araŋ mana araŋ kambey ɲum. COVID-19 wo dooro safara ga sintin alwaato kaŋ cine i sintin ga di dooro alaamey. Amma yaamar yaŋ neeya kaŋ ay ga toonandi araŋ do. Araŋ ma araŋ kambey ɲum nda hari nda saafun, wala mo safaro din kaŋ se i ga ne solution hydroalcoolique. Hala araŋ ga koto, wala araŋ ga tisso, araŋ m'a te araŋ wane kambe golley ra. Araŋ ma jandi daŋ araŋ nda care game ra, kaŋ ga koy ga to mètre 1. Araŋ ma si lamba araŋ moyzey nda araŋ niina wala araŋ meyo ga. Wa mooru fattayaŋey kaŋ sinda maana. Araŋ ma si care fo mo da kambe. Wa araŋ masko daŋ. Mate no i ga te ga bay da COVID-19 dooriizo na bora di? Da baayaŋ, konni nda koto. Boro yaŋ mo go no kaŋ gaaham doori nga no a ga te i se. Wo banda mo, a ga boro fulanzama haw ga ba. COVID-19 wo a wane dooro, hala a ga bangay, a ga te jirbi 1 kala a ma koy ga to jirbi 14. Waati kulu kaŋ cine araŋ koroŋ, araŋ go ga koto, wo banda mo araŋ fulanzama go ga haw ga ba, araŋ ma goro araŋ kwaara, araŋ ma ce lamba 15. I ga yaamar yaŋ toonandi araŋ do. Kabarandiyaŋ wo ne mana fun kala no-din Italie laabu a wane sata kaŋ se i ga ne Coopération Italienne, kambe ga care kambe ra, nga nda iri Niger laabu ministeero kaŋ ga haggoy nda gaaham baano ciina.